Penting gak sih, teman Pro 2, menurut ngoni anak muda itu musti tahu torang pe bahasa daerah? Bahasa daerah ya. Betul. Kalau mungkin sama deng di Sulawesi Utara kan biasanya bahasa ibunya rupa bahasa Manado begini toh. Oke, iya, betul, betul. Iyo, tapi kan ada di daerah-daerah juga. Di tiap-tiap tempat ada depe daerah, Iyo, betul. Ada depe daerah, ada depe bahasa. Iyo, bahasa adat istiadat yang berbeda juga toh ya. Serupa torang di Sulawesi Utara banyak depe suku. To the point aja. Iya. Penting gak sih menurut elu? Kalau kita, menurut kita penting. Kalau kita ya nggak penting-penting amat. Sto. Oh gitu ya. Jadi mungkin hari ini torang dua Dapat serang kita so abis ini no. Kalau buat kita penting. Penting. Oh, Bagaimana? Kalau menurut kita cari aman jo pa kepala-kepala suku. Kalau kita bukan tidak penting. Iya, ngeles lagi. Tapi ada yang lebih penting lagi. Oh, begitu. Coba kalau orang tua di rumah masih bacarita pake bahasa daerah? Kebetulan kalau ta pe orang tua memang nyanda. Oh, nyanda? Iyo, nyanda sama sekali. Nyanda bacarita pake bahasa daerah karena nintau, bukan karena itu toh? Tahu, mungkin tahu, mar karena memang so tabiasa. So tabiasa nyanda, nyanda. Oh, justru kalau kita di rumah mama deng papa masih bacarita bahasa daerah, bahasa Talaud. Jarang sih. Jadi kita kalau badengar paham-paham tidak sih. Oh iya. Kita kalau kita sih cuma mungkin ada satu-satu kata. Kalau so kalimat memang ilang malimbuku. Minimal harus tahu dan itu penting menurut kita. Ini kan torang bahas penting juga. Karena toh. Iyo, karena setidaknya torang dari torang belajar bahasa itu dang, torang pe bahasa daerah, torang ikut melakukan hal kecil untuk melestarikan torang pe budaya yang ada. Itu kan bahasa juga salah satu warisan, warisan torang pe leluhur dang. Oke, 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 paham, paham. Nenek moyangku seorang pelaut. Nah, bagaimana itu? Coba kalau menurut kita kan orang-orang zaman sekarang, torang kalau mau cari kerja dituntut mesti ada TOEFL. Nah, ini torang mesti belajar bahasa Inggris. Bayangkan, ini so bayar mahal-mahal for mo tes TOEFL, kong nyanda lolos gara-gara nintau bahasa Inggris. Iya sih. Karena justru kalau misalnya torang yang lahir di era masa transisi ini, masa transisi di mana dari tradisional kong berkembang di global, ini jadi salah satu aspek yang justru boleh mau dibilang penting. Tersebut ya. Tapi balik lagi mungkin strategi anak muda zaman sekarang untuk belajar bahasa daerah mesti sama dengan bagaimana torang belajar bahasa Inggris. Sama yang tadi Lydia bilang, dengar lagu di Pro 4, baca-baca buku, artikel bahasa daerah pasti ada. Jadi kurang dari minat bagaimana torang mau Torang mo menggali torang pe minat untuk menghidupkan torang pe minat. Betul, Anggaplah dulu ini bahasa daerah ini menarik ya. Karena torang kalau rasa, aduh iyo kang, ini menarik, kita tu orang sana kong masa nda belajar bahasa sana toh. Betul, betul. Jadi nda ada salahnya kalaupun ngoni memang nda seniat itu untuk istilahnya menguasai. Iyo. Yang paling tidak memahami lah. Penting nda sih torang belajar? Minimal tahu lah. Kita jadi kalau dengar tapi orang tua di rumah masih bacarita pake bahasa daerah, kita masih tahu. Cuma kalau mau bajawab, sambung, semua baku sambung cerita, biasanya lari dulu. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2.